Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зонин лапамӗнче ҫӗнӗ проект пурнӑҫланмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йӗркеленӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта Раҫҫейри промышленноҫ министерствин шалти политикин аталантарассипе тимлекен департаментӑн тата федераци шайӗнчи пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсен ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 5000 ытла ваккӑн сутакан лавкка. Вӗсенче 3000 ытларахӑшӗ апат-ҫимӗҫпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 300 суту-илӳ ҫурчӗ ҫӗнӗрен тунӑ е юсанӑ. Республикӑра экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫ туса илессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑларакан продукци вырӑнта 61% сутӑнать. Федераци суту-илӳ ҫурчӗсенче те чӑваш таварне курма пулать. Ку кӑтарту 35 процентпа танлашать. Пысӑк лавккасем Чӑваш Енри 20 пӗрлешӳ таварне сентресем ҫине кӑлараҫҫӗ. Анчах та вӗсенче тавара сутлӑха кӑларасси чӑрмавсӑр мар иккен. Акӑ, Вӑрнарти пӗрлешӳ хӑйӗн таварне федераци сечӗсене кӑларнӑ-ха. Вӗсем туса илекен ҫимӗҫе пӗринче тӑватӑ, тепринче вунӑ тӗрлине илеҫҫӗ. Унтан килекен укҫа вара питӗ пӗчӗк. Пӗрлешӗвӗн ҫулталӑкне илекен тупӑшӑвӑн 3 проценчӗ ҫеҫ. Ку ҫеҫ те мар, пысӑк лавккасенче тавара 60 процент таран хаклатса сутаҫҫӗ. 20-30 килограмм апат-ҫимӗҫе вӗсене ҫитерес тесен те сахалтан ҫур кун черетре лармалла иккен. Малашне регионта туса илекен тавар кӳршӗллӗ республикӑри пӗрлешӗвӗн сентрисем ҫинче те курӑнма пуҫлӗ. Раҫҫейӗпе вӗсем 823 пулсан, 114-шӗ Чӑвашра вырнаҫнӑ. Пӗрлешӳ пулӑшнипе Ҫӗнӗ Шупашкарта планпа макарон тата кондитер изделийӗсен, ҫӑкӑр цехӗсем пулмалла. Паллах, аш-какай тирпейлекен цех та ӗҫлеме пуҫламалла. Халӗ Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерствине ку пӗрлешӗве Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зонинчи резидентсен списокне кӗртме документсене тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Редков.